Jongani ke bantwana bam, ndibhale amanani apha ebhodini ne. Ndifuna sijonge ngawaphi amanani anemivo emibini ne. Wajonge, jonga kakuhle, jonga kakuhle. Thetha nesihlobo sakho msinyane, thetha nesihlobo sakho. Mangaphi amanani? Andimva. Uthini isithandwa sam? 122. Siyavuma? Okay. Elinye izanalo. Uthini? 322. Siyavuma? Okay. Lithini elinye? 102. Okay. Siyavuma? Aha. Iza hani? 202. Siyavuma? Okay. Mthomhle? Uthi umthomhle 220. Sikhangela ntoni? Siyavuma? Sikhangela imivo emibini. Ikhona imivo emibini? Okay. Likhona elinye? Uthini wena aphelele? Uthi aphelele 325. Sikhangela ntoni? Emibini. Siyavuma? Mingaphi imivo apha? Okay, masikhuphele ke la manani apha. Khandinike amanani akhoyo ngubani? Masiqale ngela lokuqala. 200 and? Huh? 201. Lithini elandelayo? Lithini elandelayo? Hamba nami kaloku. Lithini elandelayo? And 22. Nangu 322 ndimbhalile. 325. Elandelayo? Elokugqibela? 220. Xa sikhangela imivo ke, siyikhangela phi imivo apha? Sikhangela phi apha ekugqibeleni? So besisithi amanani ethu aphela ngemivo emibini ngawaphi? Ngawaphi? Masiwabize sonke besiwathethile kaloku. 122. Elandelayo? Elandelayo? Ha? Masi ibambe. Cela umuntu aphakamise isandla asixelele elandelayo inani lethu. Lithini liminathi? 200 and? 202. Likhona elinye elinemivo emibini? Alikho ne? Apha umvo mingaphi? Apha imivo mingaphi? Apha imivo mingaphi? Good. Okay.